Oke lah. Oke bos bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi hari ini di channelnya Alan Fishing. Ini harinya lumayan cerah mas bro. Kembali lagi kita mancing mas bro bersama master dulu. Ini masternya mas bro. Ngopi dulu bray, ngopi. Oke, sebelum mancing katanya ngopi-ngopi dulu biar nggak beku. Oke, saksikan terus bagaimana keseruan kami mancing hari ini. Oke mas bro. Mantap, ngopi-ngopi dulu. Biasa mas bro, kita di sini mancing targetnya wader atau tawes. Untuk mancing kita menggunakan joran tegek dengan teknik dasaran mas bro. Dan umpannya, mana umpannya mas bro? Ini umpannya. Umpannya dibuat dari ini ya, roti klik. Dari klik, dari ini, dari apa? Dari tempe Sederhana aja mas sama bro. minyak Zaitun. zaitun. Oke, lanjut mas bro. Oke mas bro, mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak strike. Doakan kami terus mas bro. Mantap. Oke mas bro, langsung mulai aja. Oke bro, karena umpannya terlalu lembek mas bro. Aduh, tadi bikinnya master dulu kelembekan. Jadi di poebe lah kita rada iya. Rada legit. Oke, lanjut. Mantap. Nonton guys. Sama ikannya mas ini apa mas banjir. Masih terlalu tinggi airnya. Mocel. Waduh. Oke bro, tadi sempat ada sambaran lumayan besar katanya mocel mas bro. Oke, nggak apa-apa, lanjut. Oke bro, kata master dulu ikannya di sini kurang makannya mas bro. Jadi kita mau pindah spot juga, cuacanya di sini masih panas bro. Kita ngadep di sini dulu mas bro. Nah, cuacanya masih panas. Lah, lanjut, semoga kita mendapatkan yang lebih besar lah. Lanjut bro.
master dulu. Mantap. Rekor, bro. Lumayan gede ya. Trek dulu. Mantap, bro. Gila. Rekor 2 kali. Mantap. Oke dulu, Bray. Buat siapa ikannya? Buat Master Bedi dan Master Yogi. Mantap. Ah. Wih, trek. Buat Master Yogi dan Master Bedi. Coba teman-teman. Kawao. Nyonyo. Ya, lumayan. Wih, straight. Handap ya, coba ya. Oke Mas Bro, kita mancing di sini sudah sekitar 3 jaman ya.
Ini 2 jam. Hah? 2 jam? Ya. Kayaknya kata master dulu kita istirahat dulu. Ngopi-ngopi dulu. Oke. Nanti kita lanjut lagi. Semoga ada spot babon yang lebih mantap lagi. Regis atau tawesnya. Atau wader. Oke Mas Bro. Lanjut. Oke, jackpot man. Oke buat Master Bedi. Mantap. Oke. Oke. Sampai sana. Mantap, parah bro, parah ini bro. Salam buat Haji Bedi, Mencaregang sama Haji Yogi, Mencaregang. Mantap. Oplak. Dikiranya kok ada ikannya. Kok. Gila. Gila Mas Bro. Strike. Kena. Buat Master Bedi dan Master Yogi. Anjir. Mantap. Mancing mania, mantap bro. Makanya masyarakat yang kali duanya kan yang kena ge. Gila Wih, bro. mantap. Bener yang tadi nih. Dapat Bener jackpot yang lagi tadi. Mas Bro. Nah ini buat Master Bedi nih. Kapan mau jackpotan Master Bedi? Hah? Oke. Gila Mas Bro. Mantap. Oh my god! Wow! Oh my god! Banyak dah. Oke Mas Bro, mancing hari ini cukup sekian dulu Mas Bro. Karena udah sore, waktunya kita pulang. Oke, Mas Bro, itu master dulu masih di bawah. Master dulu.
Master Dulo sudah naik. Bagaimana Master Dulo? Coba lihat ikannya. Ya, lumayan. Ini hasilnya Mas Bro. Alhamdulillah oke. Main lah. Oke. Sampai bertemu di video kami selanjutnya Mas Bro. Oke, kita pulang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.